thambal nangi kari pendaba leibanano tharo nangna tomta sijagi thaurang tauribasi nangbu nakal na matang wakhan khanba mali nangi oiba thausinna isigi thamoi kaina basinganu ko isigi di nang natana kana leiti tharo na isi ai isasu aina tauribasi ai khangjadri isi la amdrawadi nanaugi punsi asi kari oigani si khallubada nanaudi haifung khangdri isi ai bungak piu koisi nanau ta singna khangdabani ai gi kari phirepno thambal na tharo isi gi bema ngasi di ai gi wakhalsi nahange gi iman manadi kainoma itau tawi ngarang na hanong ni si yum masida ohiba aki akhang singasi isa se haktheng narabani akhang ai ama tanaraga amukta yengtok taba yararoi laikai sigi laitin gi maramda khangba kana laigi amata thidaba yararoi nongni sigi manung sida asumna masil manau ani adu wa khannai thambal hoigi pakhanda kupliba jinga adusu semli laikai gi pakhang masa makhut masa haiba amana nonga subaga numisu tasilakli numidang wai gi matam oirakli tharogi masa sagalamba arum lehaw horamba adu kharadi fari thambal su sakum maduda chak thongna ba thaurang tawi thambal ngasai tharo na masa mathanta thauri yanduna sigi tawba adu mamita adumak uduna laikri kari haidabano haifong khangde madu ubada masa adu ithak thakali sak thongni tawriba adu pungning sangbanati manaw nupigi manakta ngaihak laita sangduna kari tawribano haiduna yangselli tharodi famung aduda adumak tummi wakal charangdaba marak aduda thambal chak thongba loikri masil manaw ani adu sak sanaba thaurang tawri famung de heblibi tharo adu thambal na sak sasi haiduna kaurammi tharo na ise aidi sakya saningdreda chillaisi iyamna khai thambal na sillai khai haiduna su nangbu sak sadrabadi kamai tawgani soidna nasado sokpatari kharadi saugoidoge isigi bima saganga thungwada oirabasu tharo adu saningda masena ngamduna namduna pisakhri asumna masil manau ani adu numidangi sak saba tokli ko lukhak fieng baloibaga numidangi tumnaba thaurangsu tawrammi tharodi masa ingam ngamdabaga hidak hek sasin thibaga masa adu namduna adumak tumthakri thambal di wakal mayam aduna tumthabi yaramdi manaw nupigi khanbada hayengmak akhang ai ama tanaraga lai khoirambigi thaurang asi tawdaba yarroi chakchana lepri amuksu jajat khalli mana tumthakhiba thoklo manaw nupi asina amuk ngasagi mongum khongnang aduda amuk thauri yanduna leiramlabadi aduna mahaktum loroigi manaw nupi tharo asi sanglagi chapchana lepri thambal hipti adumak hipibani mamit ani adudi kagla amata fauba hek uisan mangamdi tumlibi manaw nupigi wakalda pokpadagi nungaiba machet amata fauba phangjadrabi tharoni pikna ulen nanglabi mabu awaba marak asida mi ama oinaba sungsoi soidana semgani asi haiduna chapchana khalli thambal ado tumtharoi khanbani aduba mahaksu nongan badagi kha wangselubagi wabana masado taptari adumak tapna matamna thingzilakpana tumthakri tumthabaga thambal adu akiba mang amakhak mangi mang aduda mahak mongfam amada koisa setpadawna urai suklaba mongfam amada mahak adu pungau fanek ama set masilda koirau lauri isigi tharo isigi bema nangbu karaida leigi nangbu isibu thadoktuna satkiba yaroi isigi damak khallaga nang hingba tabadi isigi bema tharo thambal na leiriba mongfam masi suklaba umangamagi manungda oina tawi mongfam maduda kanasu leiba udi mahak mathantani akoi baduda koisial cheli tharo buthi ba hotnabada magi manglan aduda tharo adu mafung khangdana mangkri thambal manaw nubi fangnaba thibada chokthari tharo asi haibisidagi henjadi asumna tawringai mongfamdugi akoibada mina kappagi makhol kai hamasu tarai
Makol adu tabada manakong ani adu kanna minsilli thambal adu ikhang khangauda mongfamdugi leibak leirol nungdagi asiba haksangi saru polang kaya amasu hagwelai maikei khangda manaw nubi fangnaba question selibi thambalgi makhong adu tap launa pai asiba haksangi saru polang singaduna mabu singsinkrei thambal tumlambadagi mikap thorai mikap thorakpada tharo adu leiramdri amuk manglanda ubaduga taibangda mangfaundarakpada oiramliba fiwam aduna koksawi kakri mana mikap thorakpaduda hoinau masa bubu adu leiramdi thambal sumasa adu kainom taukri tarang balang satpadona laikri aidi ngaudena tharo fangnaba thigide leitradana tarang balang satuna aina amuk leiribasina asi hairaga thambal athengba ahing aduda makuta letan ama pai mamang thong adu hangtoktuna manaw nupi thiba thorai tharo na mamang thong adu hana hangdoktuna thokibana thongi pauronde lolamdri aigi inaw nupi tharo do layok tinokpa amadi masade yauri adunani kamdogani aina mabu kadai tana thigani soidana pukri mapalgi khongnang makhongduda soidana leiramgani karigumba ngasagi dauna taromlabadi aidi mangjari leptana lakpana pukri mapalge khongnang makhong mapa adu yauri mapa adu yaubada mai thanduna yengbada tharo leiramdi mahakna khanbada mafum masida tharo leiramgani khanbani adubu tharo na leiramdrabaduda amukka hena lawai luton adu satkri kadai tana satkrabano karigumba khudong thiba thoklamlabadi kamdauba asi khanbana thambal adu chamam nakri thambal manaw nupi tharo na karamba maikaide salamgadabano khanbada koksawi kari kadumda thigadabano adu sarangnaba mahaki wakhal mahaki pungning aduda tatana itilamadi asumna pirai makharom thangbada satlabadi soidana thiba fangani haiba asi thambal khalakleba wakhal adu thabak oino onthoklage khanduna makharom thangba mongsong leba adomda lai mongsong leiba adu khulasi dalaiba mi singasigi poloifam thambal adu maksu khangjaba nati mongfamni haiba adudi ahing tangungloina thingjelaklaba matam asida makuda thangmai adu pai mongfam leiba adomda nong thili thili suba marak aduda manaw nupi thiba lai amambada lakpana thangmaigi piklaba mangal aduna koithan thanuna yengba adu mongfam amagi asengba masakni haibadi mahak masasu khangjaba nati aduga mongfamni di khangdabanina masilda koirau lauri isi gibi matharo nangbu karaide leibagi isena kawuse tarabadi amukta khumlau numidangda mi kawa fatti haibadu thambaldi tasengna kawkri mongfam maduda aduma koirau lauri nonglik marak aduda magi khonthang yairi mongfamdugi awang pangwang maikei adomda mi wari sanabadauna murum sonbadauna tawrai hek sangsilaga yenglubasu ihang hanglami sapu kai khibagi masit makai kayama karigumbada hangamela haubasu magi mamita urai polam singadu bada thambalgi masadu yamna hainadaba ningsing mangjing phauba horai thambalna kadaidano aina leiribasibu neliba leimai asibu maital mayam ama maital asiba ngakta karigumbada mini hipa manbadauna leibakta tongkhatlaga lei masigi mathakta sapuna yanduna thamliba soidri aina ngasi khong thangjilaklibasi mani mongfamni aina aigi inaw nupi thiba laklibasi mongfamni thambal adu wakhal mayam ama khanjilobada makha tana mongfamgi leimai aduda lepa ngamjadi masa adu hena mipai thapaiba horai thambalgi masa adu humang kangkri mafam adubu thadoklam chatlaga lepi hek chatke tawrakpaga mahaki matung lomdagi nupi amagi khonjelda tharo makti nati adubu tharoga manana khonjel amada asumna kaurai ise khonjel adu tabada thambal adu chatke tawramba adu chaplepkri mamai adu onthoraktuna yengai matamduda thaumaigi mangala duda mahaki manaw nupi tharoga masak manabi nupi ama leptuna leiramba adu thambal na urai mahaki mamit aduda tasengna uriba adu tharo makti nati tharoga sakmanabi afataba thawai amana onbani haibadi mahakti khangba nati
Manau nupi tharo oiraboi ningduna manau nupi gi manak tamna thambal chensilai. Thambal na isigi tharo nangdi mongfam masida kaidoribano lao mafam masida koina panthaduna laiba yaba nati lao ibema yum selasi. Nupi yaduna kanagi yum noisi aigidi yum laiti kadaidano isi nangna yum haisibu. Thambal na kaino nangna nganglibasibu tharo nangbu ngaurabo sanamaki angawba haibdo oirabro lao yumda selasi haibani. Nupi yaduna isi aibu waraugano isi na haiba yum aduda aidi setpa ngamlaroi aidi maitana wakai krabani yengu isi aidi aigi aroiba khongpamsi mongfam masida khongdafum oikrabani. Nupi dugi wadu tabada thambal adu amuke hena masado yamna hainadaba amadi oikri. Masigi angangsi soitrang patrang wakal mayam khanjilaga jajat nganglibani asumna thambal wakaldadi khalibani. Thambal di adumak manau nupi tharo ni khanduna them nauduna yumda punaba thaurang tauri. Thambal na isigi bi matharo nangbu ngaurabo mari makong samnadaba wa mayam nganglibasibu ahingba aikhoidi asiba singi yatafam mongfam masida khongdafam oiba yadi lao isigi bi ma yumda selasi nangi pendaba mayam leiramgani haiba isesu khangi madu khudingmak adu nang fathaba tammo miyoiba aikhoidi wakhalgi makha yamna poli puksel khara sautho oibima asi hairaga thambal kothaduna leiragani matamdu thangsilaklagani asi khaladuna manau nupi oiraboi khanduna nupi adugi khujing adu tap launa pai yum tana yaunaba puragi haituna hek singbaga nupi adugi khujing adu oina saru oina kelaklaga laimai aduda pop launa takri. Madu ubada thambal adu wa ngangba thokidri ngasaidigi mahaki manau nupi tharo oirabe khanduna wa ngangliba sing adu haujikte tharo natri haiba mahaksu khangli mahaki masa adu tafung khangdi masa adu thak thak nikri. Nupi adu akiba mong amada thambal da onchinduna khek launa noksilai. Thambal wa ngangba thokidri manau nupi gi saklo langlamba nupi adu mamai mamit adu saru oina maki aseng saktam adu onthora nupi adu gi yenghaidra saktam masamana ifafa mongpham gi laimai thak aduda thambal di madu ubada thawai hingna ba senge tawi hek senge tawbaga nupi aduna hairi isi kadaidano nanau hondok lamlaga senge thawrang tawribado isi ngaiko senkinu nang senba yarui aigi aseng saklon khanglabanina naha kaidawnungda aiba mafam masida hondok lamba yaroi isesu aiga puna laiminagadabani. Asumna nupi asina hairakpa taraga thambal adu masa pumba adu thak thakni khong thangba thoktri. Nupi asina makha tarakpada mangonda kari tawrakadaba khanbada tharo isigi bima tharo nangbu karamba phibamda lairibano isidi asomda khudi thiri. Thambal maki wakalda thawai asigi makutta thawai tharadra asi khallubada nupi asigi thawai asina maki mafumda kaidawrakba nupi asigi makuttagi karamna nathokani khanbada maki wakal chamam nakri. Thambal adu senaba lambi thirami matamaduda mangi thong adu taraide laige haiduna koithiti mangi thong adu lanthoklabadi phataba thawai asina mangonda karisu tawrpa ngamlaroi. Thambal adu hainingai leitana wajai thong adu karomda lairamgani khalli madi wakal amada tarang malang sattuna manau nupi thiba laklibani kadumna lakhibano haibadi magde khangbanati fataba thawayatuna thambal adu mongphangei leimai thak aduda hatki ningkri chendringai sida amana hingnaba amana hatnaba ani adu chemsai. Thambal adu siragasi changaga sang chelagi lepi fatraba thawayatuna mangoda karigumba kharadi tawrakadawri haiba samin fangli. Thawayaduna yamna sauna thambal yengna hairi aini yaroi habadi yaroi nangsu aiga sak manana mafam masida nangi khongdafum oigadabani asi hairaga fataba thawayatuna makut nama saru ngakta oiba tuna lama thambal gi makhauri saram adu metke tawrai matam sida thambal thawayadu gi makutagi nathoknaba ledan thamui adu pai koyai haiba haurai adumna tawbaduna saru polang thindorakliba makut adu hadak muksu tektuna leimai da takri adumna tawramlaga
thambal wakal soithokna ngasai mana lakhiba maikai adu khangdrabasu mafam dudagi lapthok haurabadi khanduna chelai fatraba thawai adusu thambal gi tungyan tamna tanrai mata maduda amamba marak aduda faijom angau setba saisu soba koge jet pani pa mana khorom tong thambal gi mamang maktada lepai thambal madu ubada nipa adugi manaktam chancheli aduga mahaki thawai tadi kanbiu haiserami nipa adu lakpu ubadagi mahaki tungya tanaramba fatraba thawai adu khongthang taptharai mahaki maithong adu nipa adu ubada laksinkhri nipa aduna fatraba thawai adu yengna ashumna laurai hai fataba thawai nangdi mongfamda yata aduna laikhrabani nangi sangjafamdi laiti nasana don sijakhibani thauri kongoi thuduna nangi naning tawbudi yaroi mongfam sidagi nangdi hendokpa yaroi khanglabra